kuha sa kugmat mo. Lingkod-lingkod lang sa among kawayan nga bangko. Pasensya ilang intawon ning amo ang pamuyo. Kay basin sa sunod tuig kami kay muda dato. Pero karon agwantahi lang sa ang akong kalisod. Importante nga ang akong kugman nimo ay sukod. Nagputaw di ay kog Diyos, basi gusto ka mo inom. Pero di lagi bugnaw kay wa pa man may ref karon. Pero gusto kag kape mag-init tas takuri. Mama init lang taha, unya na lang gud uli. Dili pod nako itugot, ikaw inday gutumon. Daghan ta og malung ag klase-klase nga lagot. Kabalo kong dili sama nako ang imong gidago. Unsaon man way daghang kwarta labi nang wa ko'y auto. Ang akong ikapasalig magupantang malipayon. Maning kamot ko para sa pamilya na tutukuron. Bahalag saging basta kay labing. Bahalag buwan basta gituman saan. Bahalag ginamos basta kay sige gagos. Kaysa sige raglitsyon pero pirmirang pahilakon. Bahalag sa payag basta kay malipayon ta. Kaysa nagpuyo sa mansyon pero gupot ang pamilya. Unsaon ang daghang kwarta kung nagsigira mug away. Di man ilang inday nga di mapalit ang kalipay. Bahalag diri tas bukid layo ta sa polusyon. Mananom kog daghang pagkaon aron di kagutumon. Bugnaw pod ang palibot di ta kinahanglag aircon. Tugnaw gyud ang gabi ilawas nato pa initon. Pagkabuntag sayo